Umfama wakuQumbu uMasibhozo Yilo kwilali yaseZilandana nowaphulukana neegusha ezingaphezu kwe100 ngenxa yomlilo wamadlelo akawuvala umlomo ngenkxaso ayifumene kweli sebe likarhulumente wase-Eastern Cape. Sithanda ukunilumkisa ukuba eli nqaku linemifanekiso equka imfuyo etshiswe ngumlilo. Kutshanje lo kaYilo ufumene iinkunzi zeegusha ezintandathu kwisebe lezolimo. Kunzima kakhulu kum. Ndandingazazi noba ndiphi, ndingazazi rhalela nofa ngelo xesha. Kodwa ke bandithuthuzela bathi hayi, uzophila akukho nto. Hayi, nyhani kwaba njalo bandigqibezela ngoku. Yezi? Hayi. Hey, yemadoda. Uthixo lo ndawuzi uba uthixo lo unjani. Kodwa eyona nto nenye ebangela uba sizapha sakukhumbula ukuqala kwemililo yamadlelo. Abantu balapha batshelwa kakhulu zigusha ezipha ko-89. Kunzima kakhulu ukuqala ngqa komlilo. Saze senza ke isithembiso soba sawubuya sibaphathele inkunzi ukwenzela uba kwezo bathe bazifumana umhlambi wabo uphucuke.